Selamat siang, izin melaporkan situasi dan kondisi saat ini Jalan Kemang Utara 9 pada hari Kamis 18 Februari 2021 jam 12.48. Kondisi dan situasi saat ini Jalan Kemang Utara 9 sudah tidak bisa dilewati KR2 maupun KR4. Untuk pejalan kaki harap berhati-hati karena arus di Jalan Kemang Utara 9 cukup deras. Ya, woi mas, balik, nggak bisa. Untuk KR2 dan KR4-nya harap berhati-hati ya. Ketinggian air sudah mencapai 50 cm. Ya, harap berhati-hati untuk warga yang melintasi Jalan Kemang Utara 9, Kelurahan Duren 3, RT 02, RW 05. Terima kasih. Oke, video.